Les cuento, amigos, aquí la costumbre de la noche de San Juan se celebra así. Cada uno hace su fogata en el lugar donde puede y donde quiera, ¿vale? Aquí estamos celebrando San Juan, porque así se celebra aquí, ¿vale? En la orilla del mar Cantábrico, ya en un lugar que se llama Liencres. Aquí hemos venido a hacer nuestra fogata. ¿Y por qué le toco esta canción, amigo? Porque esta canción es emblemática de la noche de San Juan, ¿ya? El lobo marino. Bueno, ¿por qué me trae recuerdo a mí esta fogata? Porque cuando éramos niños nosotros solíamos hacer esta fogata en la playa, cuando éramos adolescentes, pero los hombres que lo hacían de verdad, por necesidad y por frío y por hambre, era el lobo marino. Ese hombre que trabajaba en el mar, ese hombre que trabajaba de buzo escafandra, ¿ya?